Чӑваш Енре тулли мар мобилизаци малалла пырать. Хальхинче республикӑран Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме офицерсем кайрӗҫ. Вӗсене чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе ӑсатрӗҫ. Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланнӑ. Салтак ретне чи малтанах ҫарта пулнисем тата ятарлӑ ҫар специальноҫӗ пуррисем тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи ҫар комиссариатӗнче офицерсем пухӑннӑ: лейтенантсем, капитансем, майорсем тата подполковниксем. Вӗсен ӑсталӑхӗнчен салтак шӑпи килет. Ҫакна кашни офицер туять. Кӑмӑл-туйӑмӗ вӗсен аван, тӑшмана ҫӗнтерме кашниех хатӗр. Чӗререн калатӑп сире тав сӑмахӗ пирӗн ҫӗршыва хатӗр пулнӑшӑн тӑшманран хӑтарма. Хӗсмете каякан кашни офицера усал-тӗселтен упракан хатӗрсем парнелерӗҫ. «Салтак тутри парнеле» акцие Чӑваш наци музейӗпе Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пуҫарнӑ. Республикӑри хӗрарӑмсем чӑваш тӗрриллӗ салтак тутрисем хатӗрленӗ. Вӗсем ентешсене сыхлӗҫ, хӳтӗлев паллисем пулӗҫ. Ҫара каякансене ӑсатса яма тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем чылай пухӑннӑ. Каялла сывӑ кӑна килччӗр теҫҫӗ вӗсем. Эпӗ упӑшкан шӑллӗне ӑсатса ятӑмӑр. Вӑл хӑй военный. Пенсинче вӑл. Ну вот все равно, говорю, каймалла терӗ. Пӗри каймасан, тепри каймасан мӗн пулать терӗ. Ҫирӗп сывлӑх каялла йӗркеллӗ таврӑнччӑр. Лере йӗркеллӗ пулччӑр, ан чирлеччӗр хальхи вӑхӑтра. Чирӗсем нумай. Йӗркеллӗ такӑр ҫул пултӑр. Атьсене ӗнтӗ мӗн калас килет ман. Лайӑх сывлӑхпа таврӑнмалла пулччӑр. Халӗ хам та служить турӑм. 19-мӗшӗнче кайса мӗнре килтӗм, виҫҫӗмӗш числора отсрочка пачӗҫ мана. Ачасем атте пӗччене упрӑха ачасене. Ҫавӑнпа ӗнтӗ калла килтӗмӗр. Мӗн сунас килетнисене сывлӑх, самое главное, и чӗрӗ таврӑнмалла пулччӑр. Хальлӗхе пӗр автобус кайрӗ. Офицерсене малтан вӗрентеҫҫӗ, кайран ҫак пӗлӗве вӗсем ҫарта усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.